Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel TF Kerek. Oke teman-teman, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu diberikan kesehatan. Ini kita sudah lama tidak bikin take video lagi ya, karena sudah agak sibuk sendiri-sendiri. Nah, ini mumpung ada customer kita yang mau benerin motor ini dengan keluhan mesin kasar di bagian CVT atau di gardan. Ini bit ESP ya. Ini yang starter halus. Coba kita nyalakan mesinnya, bagaimana suara kasarnya. Ini waktu mesin masih idle. Kalau digas, kalau tidak digas itu dia tidak berisik, tapi kalau digas dia akan bunyi seperti ini. Dia akan diam. Oke, sekarang malam ini kita bongkar dulu untuk bak CVT sama ini di bagian rodanya ini ya. Kita cek apa yang penyebab bunyinya, mungkin di bagian bearing, puli, atau di as gardannya ini. Oke, kita bongkar dulu, nanti kita tunjukkan mana yang perlu diganti. Oke, ini penampakan setelah dibongkar bak CVT nya seperti ini kondisinya. Oh, sangat kotor sekali ya. Oke, ini kita bongkar terlebih dahulu. Nah, seperti ini ya untuk penampakannya. Ini nanti kita ganti semua ini ya, slide case-nya. Oh, nah seperti ini apa, rollernya ini. Oh, sampai hancur anjay. Gila. Ini bocor konsilan? Enggak ya? Enggak, cuma kotor tuh. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman. Ini sudah kita bongkar, bannya juga, ini nanti kawasnya juga ganti. Bocor kan? Ini kita bongkar ya nanti. Oke, nah itu dengarkan suaranya. Oke, kita bongkar langsung. Oke teman-teman, jadi ini ya setelah dilakukan pembongkaran, ini bannya sudah terlepas. Nah, seperti ini suaranya. Untuk apa, bearing gardannya nanti kita cek yang mana kita perlu ganti. Nah, seperti ini untuk asnya udah oblak ini ya. Ini untuk baut 10 ini kita lepas. Oke, nanti kita lepas ini gardannya ini. Nah, ini ya untuk penampakannya. Ini. Nah, itu yang sudah oleng. Untuk silnya juga. Oke, itu kita ganti ya. Oke, kita lepas satu persatu. Oke. Seperti ini ya. Ini
kalau bisa, kalau misalnya ganti satu itu kita ganti semua, karena biar kekuatannya itu sama. Ini sepertinya yang udah diganti ya. Ini ya, kita menggunakan alat untuk membongkar bearingnya, melepas, melepas terus. Nah itu perlahan-lahan keluar tanpa ada paksaan, kita trigger bersama mekanik auto bakar. Nah, maaf guys, ada suara DJ salawat. Salawat. Ngeri. Oke teman-teman, ini barusan lupa, ini kita lanjutkan lagi ya pekerjaannya. Ini barusan kita ganti, ini udah kita ambil ya yang lama, terus ini kita pasang bearing yang baru. Caranya ditutup dengan pipa ya, langsung tak jalan nih seperti ini ya, pelan-pelan sampai usahakan cari pipa yang rata ya, jangan yang lebih kecil atau lebih besar. Terus ini udah kita ganti seal sama bearingnya ini ya. Nah ini ada apa, gemuk orinya itu yang baru, sama apa pelepasannya pakai tracker ya, jangan cara yang lain ya. Mungkin ada cara yang lain, cuma kita belum tahu aja. Terus kalau sudah dipasang seperti ini, nah ini jangan lupa dipasang lagi penguncinya. Ini yang baru ya, ini yang lama ini ikan ya. Ini yang lama, ini yang singgarai utuk itu bersama mekanik apa? Auto. Ngeri. Nah isinya nih pengalianku bikin video tok. Terus ini nanti kita bersihkan ya sebelum kita pasang lagi ke gearboxnya itu. Ini kita bersihkan sampai bersih, terus oli kartan juga kita ganti yang baru. Nah ini tadi udah belanja, kita ganti kampas ganda, terus roller, punya bearing ini ya, bearingnya nggak pakai ini, merek biasa ASB ini. Nanti kita pasangkan juga. Untuk pelepasannya sama aja, kalau untuk pemasangannya ya ditutup agak dikit, tapi nanti yang di bagian sini dipanasi dulu ya biar mudah. Nah ini ya untuk pemasangan as. Masanya seperti itu, jangan sampai miring. Kalau sudah masuk, kita perlahan ditutupin sampai kanan kiri ya, pakai alat seadanya. Yang penting bisa masuk rapat. Nah ini sudah terpasang ya, kita tutup pelan-pelan tadi. Terus untuk yang ini kita opong dhisik lur. Nah ini ya, keluhan sudah tidak ada, sudah tidak ubluk. Ini yang lama, sini sudah terpasang semua. Nah ini ya, nanti kita tinggal pasang penjepit pengunci. Nah ini itu masih panas, itu habis di torch. Ini kita ganti packingnya. Oke, ini sudah terpasang ya teman-teman. Ini jangan lupa packingnya. Terus masangnya itu saya pakai ini palu di. Nah kalau kita plug gini berarti udah pas, tinggal kasih baut saja yang di sini.
Oke, mantap. Kita coba dulu. Nah, ini diputer. Terus ini pasti keluar. Oke teman-teman, ini ya hasilnya. Kita sudah pasang, ganti rem juga. Sekarang sudah tidak terdengar suara ngok-ngok ya. Nah, ini sudah tidak terdengar suara ngok-ngok lagi. Tahap sekarang kita ini proses perakitan kampas ganda. Setelah itu kita pasang. Ini untuk CVT nya, pulinya kita ganti dengan yang baru semua ya. Soalnya untuk yang lama itu sudah oblak oleng. Ya, ini tetap, ini masih orinya. Kita ganti slide piece-nya saja. Ini kita belikan yang orisinil semua. Ini bosnya juga baru ini. Oke, ini roller juga baru karena yang kemarin sudah oleng bos. Ini untuk pemasangannya jangan sampai kebalik. Yang kanan ini ya bantalannya kelihatan. Nah, yang putih ini di sebelah kiri. Jangan sampai ada yang kebalik seperti ini. Karena emang gitu pemasangannya. Tahu, sama tanyakan ke suhu aja, kenapa kok masangnya gitu ya. Ini sambil ngerekam ini guys, jadi agak sulit nganunin notoi. Nah, ini original bit FI halus. Yang kasar itu starternya. Nah, ini ya, ini kita pasang. Oke, jangan lupa dikasih stempel dulu guys. Untuk pemasangannya dikasih stempel di sininya dikit aja, nggak usah terlalu banyak. Ini juga, ini nanti kita guys. Nah, ini dikasih stempel dikit aja, nggak usah terlalu banyak. Nah, mantul, mantap betul. Pasang. Terus untuk fanbelnya masih pakai yang lama Di luar lagi. oh ya, di luar. Nah, ini ya udah terpasang. Tadi gak bisa megangin guys kalau di video. Ya, masang seperti biasa lah. Ini masih lama. Ini ya kelihatan. Tuh, itu baru. Fanbelnya masih yang pakai yang lama. Ini kampas gandanya ganti. Ini kok burak kameranya ya. Ini punyanya Mbak Ariana Walker. Ya, itu kampas rem depan diganti, depan belakang tadi juga diganti. Oke, sekarang pemasangan. Oke teman-teman, ini motornya sudah selesai ya. Jadi untuk pemasangan paketan kembali tidak saya videokan karena nanti terlalu lama. Nah, ini untuk barang bekasnya sudah saya kumpulkan ya. Ini sudah oleng untuk asnya. Ini rumah apa ini, roller sudah kemakan ya ini ya, jadi oblak. Jadi ganti set sama ini kipasnya ini. Nah, ini sudah kemakan. Ini untuk roller juga udah ganti seal karena ngembes. Terus ini slide piece juga sudah oblak. Dan ini untuk kampas rem belakang, depan. Ini kampas ganda, itu bearingnya, oli kardan. Terus sama apa ini, packing, itu as sama oil filter udara. Terus ini ya buat pembersihnya. Ini oke, kita coba. Ini kita nyalakan. Sudah tidak ada suara ngorok lagi.
speeder ini plat nomor. Coba saya pegangin ya. Nah, sudah bisa terdengar suara motor kaki. Ini saya pegangin dulu. Jadi ini penyakitnya itu ada di bearing as dan puli CVT depan. Oke, terima kasih untuk Mbak Ariana sudah percayakan ke KTG. Sekian dari kami, sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.